Дунеон литературӕйы ис ахӕм сурӕттӕ, ӕмӕ-иу куыддӕр рацыдысты фыссӕджы къухы бынӕй, афтӕ-иу ссардтой фӕндаг адӕмы зӕрдӕтӕм ӕмӕ-иу райдыдтой цӕрын хицардӕй. Зӕгъӕм, Прометей, Дон Кихот, Фауст, Робинзон, Гамлет ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахӕм фӕндагыл рацыд Къубалты Алыксандры кадӕджы сӕйраг хъайтар Ӕфхӕрдты Хасаны дӕр. Кадӕг арӕзт у бирӕ зынтӕ, бирӕ фыдӕбӕттӕ, бирӕ ӕфхӕрд чи баййӕфта, ахӕм адӕмы тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕйраг хъайтары мыггаг у ӕфхӕрдтӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Ирыстоны ахӕм мыггаг нӕй. 1797 азы хицӕн чиныгӕй рацыд кадӕг Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Уыцы хъуыддаг уыд ахъаззаг фӕзынд ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон царды. Уый тыххӕй зындгонд публицист, литератор ӕмӕ меценат Байаты Гаппо газет «Ног царды» фыста уӕлмонцӕй. Сызгъӕрин сахат, рох дын нӕй. Нӕ хохы ӕмӕ быдыры зӕдтыл, дауджытыл ног зӕд бафтыд, ирон литературӕйы зӕд. Алы чиныгӕн дӕр ис хъысмӕт ӕмӕ истори. Рухс у Къубалты Алыксандры ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы хъысмӕт, хъӕздыг ӕмӕ мидисджын у йӕ истори. Фарны уацау кадӕг уайтагъд ӕрзылд Ирыстоныл, айхъуыст хъӕуӕй-хъӕумӕ, адӕмӕй зарӕгау айстой сӕ зӕрдӕмӕ. Хӕрддон Хӕсана, Соломоны сахъ фырт Куы рацыд сӕ размӕ, тыхгӕнӕг мулдартау. Кадӕг сси адӕмон, йӕ хъӕздыг мидис ӕмӕ йӕ рӕсугъд ӕвзаджы тыххӕй, ӕмӕ йыл зарӕг дӕр уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд. Зарӕджы автор, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ тыхджын хъӕлӕсы хицау, зарӕггӕнӕг Наниты Серги. Е мӕгуыр куырм Бибо, е мӕгуыр зӕронд лӕг, дӕ бон дыл баталынг, де хсӕв дыл бамыр ис, нал уыныс арвы цъӕх, нал уыныс зӕххы сау. Баци дыл сау талынг нӕ рӕсугъд урс дуне, Дӕ зӕронд стджытӕн асасти сӕ хъару. Кӕсынӕн куы нал дӕ, хӕрынӕн иннахӕм. Дӕ хъӕздыгдзинад у дӕ талынг уаты къуым. Гал дӕм нӕй, бӕх дӕм нӕй, Йе мӕгуыр зӕронд лӕг, дӕ цард куы нал цӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ. Згъуытаты куырм Бибо уыдис номдзыд, курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ куклаты хъазтӕй адӕмы хъӕлдзӕггӕнӕг. Цард зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Къубалты Алыксандр дӕр уыд Бӕтӕхъойыхъӕуккаг. Цалдӕр хатты федта куырм Бибойы йӕхӕдӕг. Бибо-иу зарын куы райдыдта, уӕд-иу йӕ куырмы тыххӕй Хуыцауӕй хъаст кодта. Астаздзыд Алыксандр йӕ зӕрдыл бадардта уыцы цаутӕ ӕмӕ уымӕ дзургӕйӕ райдайы йӕ кадӕг. Эх, хъӕздыг куырм Бибо, йӕ тыхджын зӕронд лӕг! Радта дын Уастырджи сау хъисӕй хуыйсӕр, Радта дын зӕрдӕргъӕвд, радта дын дзырдамонд, Фыдӕлты кадджытӕ се ппӕт дӕр куы зоныс, Се ппӕт дӕр куы цӕгъдыс сау хъисын фӕндырӕй. Нӕ дзӕбӕх фӕсивӕд дӕлварс куы лӕууынц, Дӕлварс куы лӕууынц, кадӕгмӕ куы хъусынц. Кадӕгмӕ куы хъусынц, сӕ цӕссыг куы калынц, сӕ цӕссыг куы сӕрфынц стыр тымбыл къухӕй. Йе хъӕздыг куырм Бибо, йӕ тыхджын зӕронд лӕг. Ӕфхӕрдты Госӕма, Хӕсанӕйы мад, бауарзта хъӕздыг ӕмӕ бонджын Мулдарты Хъуыдайнат хъӕуы фидауц рӕсугъд Госӕмайы. Фӕлӕ Госӕма уарзта мӕгуыр хӕххон лӕппу Ӕфхӕрдты Соломаны. Ӕмӕ сын кӕд мӕнгард Хъуыдайнат йӕ къӕхты бын сӕвдулынмӕ хъавыд сӕ сыгъдӕг уарзондзинад, уӕддӕр дыууӕ уарзон адӕймаджы сарӕзтой чындзӕхсӕв. Сӕ цинӕн кӕрон нал уыд. Сӕхи ӕппӕтӕй амондджындӕртыл нымадтой. Фӕлӕ мӕгуыры цин бирӕ нӕ хӕссы, фӕзӕгъынц. Мулдарты Хъуыдайнаты зӕрдӕйы сӕвзӕрди сау фӕнд. Иу изӕр хуры фӕстаг тынтӕ хъӕуы мӕсгуыты цъуппытӕ куы ныррухс кодтой ӕмӕ Госӕма кӕрты йӕ афӕздзыд лӕппу Хасанӕй авдӕн куы уызта, афтӕ ӕнафоны уасӕг уӕлхӕдзарӕй ныууасыд. Сылгоймаг фӕтарст, асырдта уасӕджы уӕлхӕдзарӕй, фӕлӕ уалынмӕ кулдуары ӕдде ӕрбайхъуыст Соломаны бӕхы зӕрдӕхалӕн мыр-мыр. Госӕмайӕн йӕ къӕхтӕ йӕ быны фӕтасыдысты. Бӕх ӕрбахаста йӕ туджы мӕцгӕ, Госӕмайӕн йӕ хур, йӕ цин, йӕ цард Соломаны. Бахудт ма Госӕмамӕ йӕ мидбылты, фӕкаст ма йӕ чысыл Хасаны ӕнӕмӕтӕй цы авдӕны фынӕй кодта, уымӕ. Нымӕтмӕ йӕ нӕма ристой, афтӕ йӕ уд систа. Иу фӕсахсӕвӕр саузӕрдӕ Хъуыдайнат ӕнафоны фӕзынд саударӕг усмӕ. Ралас-ма дӕ саутӕ, дӕ хуыссӕн ӕрцараз, ӕрӕвӕр дӕ хъыбылы та фӕсдуары цъылыныл, сдзырдта тарст сылгоймагмӕ. Ныссагъта хъама Хъуыдайнатӕн йӕ фарс Госӕма, лӕгӕрсы богъ ныккодта, ӕрхауд. Госӕма ӕд сывӕллон ӕд авдӕн алыгъд сау хъӕдмӕ. Байхъусут, зӕрӕдтӕ, байхъусут, лӕппутӕ, байхъусут зарӕгмӕ, фыдӕлты кадӕгмӕ. Дзӕбӕхдӕр бахъырнут уӕ бӕзджын хъӕлӕстӕй. 20 азы бӕрц фӕцард Сауайнӕджы сӕрлӕгӕты Госӕма. 20 азы дӕргъы ӕнхъӕлмӕ фӕкаст йӕ иунӕджы байрӕзтмӕ, йӕ цыкурайы фӕрдыгӕн дзидзи дардта цӕссыгтимӕ. Йӕ зӕрдӕ йын бауагъта ныфс ӕмӕ сагъӕс. Айрӕз уал, мӕ хъӕбул, айрӕз уал, мӕ уарзон, стӕй фӕцу ӕмӕ дӕ фыды маст райс. Хасаны ссис бӕрзонд, сажы фисынтыл амад лӕппу. Райсомӕй цуангӕнгӕйӕ хуры тынтӕ йемӕ фӕхъазынц. Изӕрӕн мӕйы чызджытӕ ауӕттӕй фӕкӕсынц. Йӕ зарӕгмӕ сырдтӕ хъусгӕйӕ баззайынц. Мӕй цырагъдар ын рухс кӕны йӕ фӕндаг. Ӕвзонг, цӕрдӕг ӕмӕ домбай у. 1945 азы ӕвддӕсӕм февралы Ирон театр фыццаг хатт равдыста Мамсыраты Дӕбейы пьесӕ «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Сӕйраг ролты дзы ахъазыдысты Иры номдзыд артисттӕ Таутиаты Соломан ӕмӕ Хъӕрджынты Варя. Ацы спектакль хаст ӕрцыдис ирон аивады хӕзнадонмӕ. Къорд азты фӕстӕ та ногӕй ӕвӕрд ӕрцыд пьесӕ. Ӕнӕгуырысхойӕ Хасанайы рол баргонд ӕрцыд Хъалыгаты Федорӕн. Ӕрфӕнты ма мӕ гыццыл куы айны. Дӕ хъӕбысы мӕ сӕр куы руадзин. Ды та мын кӕнис хъӕбатырты ӕнкъард таурӕгътӕ. Ӕз та ӕнцад хъусын ӕмӕ ӕдзынӕг кӕсын стъалытӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕм тахтысты йӕ царвы кӕрӕттӕм, нана. Иунӕг дӕ, рӕвдыд нӕ федтай зӕххон адӕмӕй. Нана, цы таурӕгътӕ мын-иу кодтай, уыдон иууылдӕр иунӕджытӕ уыдысты. Афтӕмӕй-иу дзухӕй дӕр уӕлахиз кодтой. Мӕхӕдӕг иунӕг кӕй уыдтӕн, кӕд уый тыххӕй кодтай ахӕм таурӕгътӕй? Иунӕг мӕгуыр у, ӕмӕ йӕ уыцы мӕгуырдзинад кӕны тыхджындӕр. Иунӕг. Нана, ӕмӕ цӕмӕн стӕм иунӕг? Нӕхи цард ӕнкъард таурӕгъмӕ никуы ракодтай. Фӕлӕ мӕ бон фӕнды йӕ базонын. Зӕгъ мын, цӕмӕн стӕм ам? Куыд ӕрбахаудтам ардӕм? Кӕдмӕ цӕрдзыстӕм нӕ афтӕмӕй, кӕдмӕ? Хъус уӕдӕ, ӕмӕ дын кӕй радзурон, уыдон дӕ зӕрдыл бадар. Бирӕ курджытӕ уыдис дӕ мады, фӕлӕ ӕфхӕрдты Соломаны куы федта, уӕд ӕй йӕхицӕн равзӕрста. Хуымӕтӕджы фӕрсаг лӕг кӕй равзӕрста дӕ мад, уый йӕ зӕрдӕмӕ айста мастӕн ӕлдар. Ӕмӕ йӕ маст райсыны тыххӕй Соломаны фӕдыл зилын байдыдта. Иу изӕр мӕм ӕй нымӕтыл мардӕй ӕрхастой. О, мӕ фӕрстӕ фехӕлой! Фӕлӕ уыцы саузӕрдӕ ӕлдар Дӕ фыд амардыл нӕ ныууагъта йӕ фыдми. Иу изӕрмӕ фӕзынд мӕ уатмӕ. Дӕу фӕсдуар цъылыны ӕрӕвӕрдта. Сылгоймагӕй маст куыд фӕисынц, афтӕмӕй маст сисынмӕ хъавыдис. Ӕз бамбӕрстон, мӕ худинаджы рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ ис. Мӕ нывӕрзӕнӕй фелвӕстон дӕ фыды хъама ӕмӕ йын йӕ сау зӕрдӕмӕ ныхъхъавыдтӕн. Лӕг куы ахауд, уӕд дӕу фелвӕстон мӕ хъӕбысы ӕмӕ дӕ рхастон мӕнӕ ацы хӕхтӕм. Адӕмӕй нын тас кӕм нал уыдаид, уырдӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕ 20 азы фембӕхстон хӕхты бӕрзӕндты сырдты хсӕн. Мулдарты Хъуыдайнаты хъустыл ӕрцыд хӕхты тулдз бӕласау кӕй рӕзы ӕфхӕрдты Соломаны фырт Хӕсанӕ, ӕмӕ йӕхицӕн тӕрсгӕйӕ сфӕнд кодта уый амарын, йӕ хъал бӕхы фӕсарцӕй хъӕумӕ ныххӕссын. Куырттаты саухъӕд. Госӕма ӕд суджы ӕргъом ӕрбахызт лӕгӕтмӕ ӕмӕ лӕгӕты дуармӕ дзаумӕттӕ пырхӕй куы федта, уӕд йӕ зӕнгтӕ йӕ быны фӕдыдагъ сты, йӕ ӕргъом зӕхмӕ ӕрхауд. Март бауазал, афӕлурс сылгоймаг, саузӕрдӕ Хъуыдайнат ам дӕр та дӕ куы ссардтай. Нана, цыдӕр кӕныс? Цы ныл ӕрцыд? Абон та нӕм фӕзынд! Зӕгъ мын дӕ бафхӕрӕджы ном, кӕд мӕнӕ хӕцы къӕдзӕхтӕ сты, кӕрӕдзиуыл сӕ фӕхойдзынӕн ӕмӕ сӕ фӕныффестын кӕндзынӕн. Кӕд мӕнӕ хӕцы бӕлӕстӕ сты, дӕндагӕй сӕ бахсындзынӕн ӕмӕ сӕ былӕй ӕркалдзынӕн, нана! Куы йӕ федтон, Мӕ бон нал бацис ницы, мӕ тых асастис, ӕмӕ нын нӕ сафайы рӕхыс ахаста. Нӕ ды сайгӕ кӕныс, сайгӕ кӕныс, нана! Мӕлӕт! Ау! Ӕмӕ уӕд Куыд ӕнцадӕй дзурыс ахӕм ӕбуалгъ хабар? Цӕуылнӕ тоныс дӕ урс дзыккутӕ? Цӕуылнӕ ризынц хӕхтӕ дӕ хъарӕгӕй? Цӕуылнӕ азӕлынц кӕмттӕ дӕ цъӕхахстӕй? Уӕ, куыд ӕнцадӕй сӕ дзуры фӕразыс, нана? Ӕрсабыр у! Ӕхсидгӕ ма зонд тар кӕны, ды нырма ӕрыгон дӕ ницыма федтай, де знаг та фендджын ӕмӕ хин у, дӕ зӕббӕты иунӕг дӕ, де знаг та зӕронд бӕласау уидагджын ӕмӕ къалиуджын у. Иу цъӕх фӕзы йӕ саджы мард кусарт кодта Хӕсанӕ. Мулдарты 12 барӕджы йӕм алырдыгӕй ӕрбахъуызыдысты. Нарт кусарт кӕнай лӕппу, сдзырдта йӕм Хъуыдайнат. Загъд ракъахӕн ӕфсон ракуырдта лӕппуйӕн йӕ саджы мард. Бон-изӕрмӕ цуан кӕнӕм ӕмӕ ницӕуыл сӕмбӕлдыстӕм, куыд ныццыдӕуа хъӕумӕ афтидӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыдзӕн, мӕ лӕварыл мын куы барвӕссат, уӕд саджы мардмӕ бацамыдта Хӕсанӕ. Хъуыдайнат ахӕм дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ нӕ каст ӕмӕ йӕ мидбынат фесхъиудта. Диссаг! Ӕз иунӕг адӕймаг зыдтон ӕрмӕст ахӕм ӕгъдауджын дзуапп чи радтаид, уый уыдис Ӕфхӕрдты Соламан, сдзырдта Хъуыдайнат. Уадиссагӕй цы ис, Ӕфхӕрдты Соламанӕн йӕ фыртӕй ахӕм дзуапп куы фехъуыстай, уӕд уым. Хъуыдайнаты цӕсгом асау. Йӕ цӕстытӕ туджы разылдта. Уӕдӕ ӕххӕст кӕронмӕ базонӕм кӕрӕдзи. Ныртӕккӕ дӕ саджы мард кӕмӕн балӕвар кодтай, уый у дӕ фыды марӕг, загъта Хъуыдайнат ӕмӕ йӕ гӕрзтӕм фӕлӕбурдта. Сыхъуыст гӕрах, ныццудыдта Хасаны. Ӕгӕр хуылыдз у дӕ топпыхос, мӕнгард Хъуыдайнат. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ ферттывта Хасанайы къух ӕхсаргард. Стынг сты гӕрӕхтӕ ӕмӕ банцадысты ӕрмӕстдӕр изӕрмилтӕ. Хуыссынц мӕрдтӕй уӕлбылты ӕмӕ дӕлбылты мулдарты хъалтӕ. Иу дӕр дзы нал ныздӕхдзӕн йӕ бинонтӕм ӕхсӕв. Мӕлӕтдзаг цӕф фӕци Хасаны йӕхӕдӕг дӕр. Тугӕрхӕмттӕй, мӕлӕтдзаг цӕфтӕй ӕрбаздӕхт йӕ лӕгӕтмӕ, цӕмӕй йӕ мад фена, куыд бирӕ йӕ уарзы, йӕ ныхасӕн ын куыд стыр аргъ скодта. Райдианы мад ӕгъатыр загъд кӕны фыртмӕ. Хӕрам дын фӕуӕд мӕ фӕллой, тугӕй сӕ фӕкал, рондзӕй сӕ фӕкал. Фӕлӕ куы базоны йӕ фырты лӕгдзинад, уӕд йе мбӕрц слӕууы. Бӕрӕг у, йе ккойӕ стыр уаргъ кӕй ахауд. Фӕлӕ ӕрцыд ӕнӕсрастгӕнгӕ бӕллӕх. Хӕсанӕйӕн йӕ сыгъдӕг зӕрдӕ ӕнусмӕ йӕ кусынӕй банцайы. Бӕргӕ ма ныдздзыназы Госӕма. Ӕфхӕрдты Хасан ӕвдисы ирон адӕмы историйӕ иу стыр хъуыддаг. Уӕд уыди цардивӕн рӕстӕг, карз уыдысты ӕхсӕнадон быцӕуттӕ хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ ӕлдӕртты хсӕн. Мӕлӕтдзаг хӕст мӕгуыр адӕймаджы бартыл, цардыл.